Chiti achiklo niphai 27 arni Nijang Karbi Anglong Dongkamukam arongsopi along Karbi Anglong Autonomous Council pen patirpi ponsi ningkan isi apharman UPSC lapen APSC free coaching class kepado ponji aphan kangpu pon. Labangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MAC Johnny Timung, MAC Avijit Kro lapen penan kethe keding atum chetongdun. Anparta labangso amei along CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kaningje pon atengke, Nijang Karbi Anglong ke UPSC lapen APSC free coaching class ke kebi pon chenglo. Laso along ST Hill aphansi seat ake-ong aphai pi ponpo. Pining ke bang 100 student anvet bonsitame jongsi student atum kacharli atum dolang pulote nelitum 200 a-seat an kepabat ponji aphan bor-i ponpo puta lamchak chipi tekang. All honorable executive members, honorable MACs, board chairman, secretary Karbi Anglong Autonomous Council, joint secretary, all officers present here, and my dear students. This is history for West Karbi Anglong. For the first time organized free coaching center in West Karbi Anglong for graduate and master degree students for APSC and UPSC free coaching center here, Dongkamukam. Organized by Karbi Anglong Autonomous Council and sponsored by Karbi Anglong Autonomous Council. Everything free. Lasi, dak abangke West Karbi Anglong kedo chenglo, ilitum abangke lake, lapen ke top priority abangke lake, inglong aso atum aphansi pipo dak abangke lake. Inglong aso atum aphansi pipo, lapen mo pen Borlongki pulo 100 students aphan. Pining abangke, sita 200 students jongsi do pulote lata nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen kebi ponji aphan bor-i ponpo pusi nangtum aphan bor-i nangpachinilo. East Karbi Anglong nelitum ningkan isi aphrang pen pangchenglo, hadak abangke penan chu kedamtang mains exam abangke 62 abangke ilitum undunlo chu abangke. Lapen inut dak ke senior most secretary Karbi Anglong Autonomous Council, CEM Taro tame kosonsi UPSC lapen APSC ke-crack ma. Lasi non dak abangke nangtum graduate. Penap penapdi ke tomorrow after 1 year become a ACS officer. After 1 year you will become a IAS officer, IPS officer, Indian Forest Service, Indian Revenue Service officer. Unji ma un-e nangtum, unji ma dak ke. Unji ma dak ke. UPSC crack unji ma un-e. Student atum dak unji ma un-e dak ke. Try non, ke try non dak. Ete neliphan memorandum nangpilo, neli ke banglo lo banglo, pen office ta bang. Je West Karbi Anglong tame master degree kepass atum dopiklo, unemployed youth, educated atum dopiklo, lasi nelitum aphan kosonsi keklemji, nangli advice nangpitha, please give me advice, what we have to do. Nelitum kopilo keklem nangji pulang pulo, neli pulang nangtum aphan, je free coaching nangpipo nangtum UPSC lapen APSC ke-undunji aphan nangtum try non bor-i non pu. Lasi pini abangke dak, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pensi lake sponsor lo. Lasi neli nini olo, non nelitum dak free kipi, dak Surjya Rongphar kehai, medical EM department, pini. Mane ke diabetes akeso dokok, apok olo lang dokok, dialysis kori nangji. La tame pini pen ingpu ponlo, Karbi Anglong ke Bokajan lapen West Karbi Anglong ke Dongkamukam heno. Lasi akejoi ta free of cost. Lake ilitum kachinghon nai Narendra Modi si, ilitum aphan laso scheme ke vanlo, Apollo pen. Alangtum Apollo pen agreement korisi, akejoi pen keso kechelang awang sai ta, ilitum Dongkamukam lo. Dak nangtum aphan pini pen neli ingpu ponlo. Akejoi lo, jongsi ilitum private along jongsi dialysis kori dam lote, chiklo jongsi 30,000 nangji. Lake not less than 30,000, lake kong nai lo. Lasi dak abangke angton ta free lo, lata nelitum pini ingpu ponlo, malomso pilong de nelitum dak Langinso lo. Dak tame nelitum residential school, dak nelitum ingpu ponpo dak ta. La residential school abangke dak abangke 6 crore 42 lakhs. Dak model school dak ko thepi kipi pen hala ta the the tumana. Dak ke ilitum National Standard School ilitum charlidun nangpo. Dak inglong ahavar kedo-an tame dak Langminso alongsi non kimbon bom lo pidi anijok sok nangpo. Laso asai angdeng nang ke dolang, non Hamren along tame nelitum auditorium utang pu pen chenglo. Hadak akaprek kaprek conference room lapen guest house lapen tovar lahai anijok kesom pen chenglo. Karbi Recho ilitum kachinghon-ai Karbi Recho pini arni kecho hadak nelitum chetongdun nangji, lasi neli pater o-elo. Lastly, I would like to declare and I would like to inaugurate free coaching center for UPSC and APSC for graduate and postgraduate student in West Karbi Anglong. Thank you, conclude, and all the best student friend here. Thank you, thank you. Kopili West Karbi Anglong Dongkamukam along kechengsi apharman lo kethek asomar aphan alanglitum akemang ateng pen apaplengji pu ning chethenei Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli kabor-i pen kechengsi dak আজি বেলেগ বেলেগ কাৰ্যসূচী আছে। প্ৰথমত আমি কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰতে বোকাজান আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং দুটা হস্পিটেলে ফ্ৰী ডায়েলিচিছত আছে। আৰু আমি কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ ডংকামুকাম 30 বেডেড হস্পিটেলৰ আজিৰ পৰা আমি ইনগ্ৰেশ্যন কৰিছোঁ। যিবিলাকৰ ডায়েবেটিছৰ পেচেণ্ট আছে, ডায়েলিচিছ কৰিবলগীয়া হয়, তেওঁলোকৰ কাৰণে হোজাই বা বেলেগ বেলেগ প্ৰাইভেট হস্পিটেললৈ লৈ যাবলগীয়া হৈছে। আৰু তেওঁলোকৰ মাহত অতি কমেও 30,000 টকা তেওঁলোকৰ মানে দিবলগীয়া হৈ যায়। গতিকে যিবিলাকৰ BPL family, যিবিলাকৰ দৰিদ্ৰ সীমাৰেখা পৰিয়ালবিলাকৰ ফেমিলিৰ কাৰণে টকা পইচা আৰ্থিক অভাৱ কাৰণে সেইবিলাকৰ ডায়েলিচিছ কৰিব নোৱাৰাৰ কাৰণে সেই পৃথিৱীৰ পৰা এৰিবলগীয়া প্ৰায় হৈ যায়। গতিকে নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই এপ'লৰ লগত টাই আপ কৰি আলোচনা কৰি ইয়াতে ফ্ৰী ডায়েলিচিছৰ ছিষ্টেমটো আজি আমি ডংকামুকাম 30 বেডেড হস্পিটেলত আমি উদ্বোধন কৰিলোঁ। আৰু তাৰ লগে লগে আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ ষ্টুডেণ্টবিলাক, যিবিলাকৰ master degree pass কৰা আৰু গ্ৰেজুৱেট পাছ কৰা ষ্টুডেণ্ট বহুত আছে, মোৰ তাত আহে, তেওঁলোকৰ মোৰ লগত ইণ্টাৰেকশ্যন কৰে। তাৰপিছত তেওঁলোকক মই এডভাইচ দিছোঁ যে তোমালোকৰ কম্পিটিটিভ এক্সাম দিবা। মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ইষ্ট কাৰ্বি আংলং খুলিছোঁ ডিফু, তাৰ পৰা প্ৰায় উঠি আহিছে, পাছ কৰাও প্ৰায় 17 মান পাছ কৰিছে। আৰু লগতে এবাৰ মেইনছ এক্সামৰ প্ৰায় 60 প্লাছ হৈছে। গতিকে আমাৰ তাত আজি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু ইউনিফাইড ফাউণ্ডেশ্যনত তেওঁলোকৰ লগত আমি আলোচনা কৰিছোঁ। তেওঁলোকৰ কাৰণে, তেওঁলোকৰ ভাল আছে, গুৱাহাটী আছে, তেওঁলোকৰ দিল্লীও আছে তেওঁলোকৰ চেণ্টাৰ। গতিকে আমি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডংকামুকাম যিটো চেণ্টাৰ, ইয়াতে আমি যি, ইয়াতে ফ্ৰী, গোটেইখিনি ষ্টুডেণ্টবিলাকক আমি ফ্ৰী দিছোঁ। ইয়াতে যি লাগে তেওঁলোকৰ বুকছৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত এবাৰ বাজেটত 2 ক্ৰ'ৰ্ছত ধৰা হৈছে। আৰু যদি বাজেট যদি নোজোৰে আমি আকৌ এক্সট্ৰা যদি আকৌ লাগে, সেইটো আমি বাজেটত অন্তৰ্ভুক্ত কৰিম, যাতে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে যাতে UPSC আৰু APSC যাতে ক্ৰেক হয়, যাতে উত্তীৰ্ণ কৰিব পাৰে, তাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা সেইটো চেষ্টা কৰিছোঁ। কিবা আছে? কাৰ্বি ৰজা এইটো আজি ইয়াৰ কাৰ্যসূচীৰ লগে লগে আমি ইয়াতে, ইয়াৰ পিছত আমি যাম এটা স্কুল ইয়াত KV, নহয়, KV, Kasturba গান্ধী। কস্তুৰবা গান্ধী আৰু বিদ্যালয়ৰ এটা 6 ক্ৰ'ৰ 42 লাখৰ কামটো চলি আছে, এটা আমি অফিচিয়েল আজি আধাৰশিলা স্থাপন কৰিম। তাৰপিছত আমি হামৰেণত আমি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং central hall, auditorium hall, 1500 capacity, সেইটো অডিটৰিয়ামত আজি উদ্বোধন কৰিম। তাৰ নামকৰণ কৰা হৈছে যে ৰজা, প্ৰথম কাৰ্বি কিং, প্ৰথম কাৰ্বি ৰজা নামতে ৰেংবংহম ৰংহাঙৰ নামতে নামকৰণ কৰা হ'ব। সেইটো ষ্টেচু আৰু লগতে অডিটৰিয়াম উদ্বোধন কৰিম। তাৰপিছত আমাৰ Conference room আৰু গেষ্ট হল, সেইটো আমি আজি ইয়াত ঢালা স্থাপন কৰিম। ৰাস্তাও আছে, সেইটো আমি ইয়াত ঢালা স্থাপন কৰিম। তাৰ সেইবিলাক কাৰ্যসূচী শেষ হোৱাৰ পিছত আকৌ আমি ৰজা যিটো আজি শপত ল'ব, আগত ৰজাটো যিটো এই পৃথিৱীৰ পৰা বিদায় লোৱা হৈ গ'ল, গতিকে নতুন ৰজা যিটো পাতিব, সেই ৰজা পাতা তাত আমি গোটেই সকলো EM, MAC, MLA, MP আমি অংশগ্ৰহণ কৰিম। আৰু কিবা আছে? Sir, la border aphuthak patumi heta la Border aphuthak ke non itum hadak security, CRPF kebiji aphansi bor-ilo, athe Nagaland, tha Meghalaya Police lapen Assam Police along le chomhong rong loti. Lasi permanent solution ji aphan dak abangke haladak CRPF kebiji aphansi itum Karbi Anglong Autonomous Council pen state government lapen ke Meghalaya government aphan neli phone pen chingki selang pen ta laso kebi ponji aphansi thik pon.